Nyob zoo tsoom saib thiab tsoom kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no kuv ntiav lawv khawb kuv cov liaj ces hnub no khawb los txog no na, hnub no thiaj yog hnub tim plaub na. Hnub no yog hnub tim plaub lawm na, khawb tau plaub hnub nkaus rau hnub no na. Cov liaj no ces khawb nyuaj kawg nkaus li thiab uas nqe ev deb kawg nkaus na. Nqe qhov puag tim tus ntswg liab liab tid los na. Nqe tim tus ntswg no los no ces deb kawg nkaus li na, nqe muaj li 50 tshim los na. Nqe muaj li 50 tshim na, nqe qhov puag tim no los na. Hnub no thiab ces tej zaum ua tau na. Hnub no tej zaum ua tau tab sis plaub hnub nkaus ces kuj poob nyiaj ntau kawg na, poob kaum tawm triệu nyiaj, muaj 20 triệu nyob na, ze 20 triệu nyiaj na. Khawb qhov puag pem tus ntswg, tus ntswg tshiab tshiab pem los na, puag pem tus ntswg tshiab tshiab uas ncaj ncaj pem los na. Ces mam los kho ntawm no na, kho ze no ces loj kawg thiab na, ze tab tom khawb khawb ntawm no ces nws kuj loj tsawv thiab no, nws txhub tau ze hauv no thiab ces tej zaum nws muaj li plaub xauj na, muaj li plaub xauj na. Raws li Nyab Laj hais ces tej zaum muaj li plaub xauj, tab sis raws li peb Hmoob hais no ces tej zaum nws muaj li 4000 kilomev na. 4000 kilomev ces raws li Nyab Laj hais ces nws yog plaub xauj na, yog plaub xauj. Tab sis ua nyuaj kawg nkaus li na, ntawm no xwb ces ua tau ob hnub ntau na, tau ob hnub ntau ces thiaj li ua tau zes no na. Zes no nws yog ib zes meb tab sis nws nqe av deb puag tid los txhub rau zes no ces nyuaj heev na, nqe deb kawg nkaus li ces ua qeeb tshaj na. Tiam sis hnub no ces ua tau cov phooj ywg sawv daws, hnub no hab ces ua tau na. Yog li ntawd cov phooj ywg sawv daws, peb Hmoob txoj kev khwv ces tsis khwv los tsis tau noj na, khwv los yuav poob nyiaj ntau heev na. Xav kom yus tej liaj tej teb zoo ces yeej yuav poob nyiaj ntau kawg thiaj li tau cov phooj ywg sawv daws. Txawm li cas los kev li os, yus tseem muaj txoj sia lub dag zog nyob ces mam mam khwv, mam mam khwv. Ntiav lawv kho yus cov tej liaj tej teb kom nws zoo nkauj es yus ua noj ua haus thiaj li tsis nyuaj na, ua noj ua haus thiaj yooj yim na cov phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd kuv yees ib qho rau peb tau saib li no xwb na. Hnub no yog hnub xaus thiab hnub no khawb tau lawm ces kuv yees li no xwb, tej zaum khawb ib pliag tav su thiab ces tas na. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv yees li no rau peb tau saib xwb na. Zes liaj no ces loj kawg nkaus na. Nej saib txij puag pem rab ntswg dawb dawb pem los rau puag nram no ces nws yog muaj li os 50 tshim ntev lawm pem na. Nws muaj 50 tshim lossis 60 tshim ntev pem na. Ces nws kuj loj thiab deb heev na. Yog li ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv yees li no rau peb tau saib xwb na. Ntawm no nws yog kuv cov liaj uas kuv ntiav lawv khawb na. Hais rau peb tsoom phooj ywg sawv daws tau paub. Mam li sib ntsib dua, nyob zoo, bye bye tsoom phooj ywg sawv daws na.